Yoo, assalamu alaikum, Buba Njie, Fans Club for UDP. M be forumoo moolu bee kontoŋ na. M be Buba Njie diŋolu kontoŋ na, Brikama Ba sunkutoolu. M be ali kontoŋ na, Fat Fadera i niŋ i la moolu, Brikama Ba, Jata Muta Jato kafoolu. M be ali kontoŋ na, m be Buba Njie baamaa kontoŋ na, n faŋo la jommusoo, Aja Binta Batabali Jaabi, Sabali Mabali Daba Tunkara mun lépp. Ninkinanka Bari Njeriñ, team Batabali la team leader, Honorable Lamin Mass, m be a kontoŋ na. M be Buba Njie kotoomaa kontoŋ na, Zakaria Gista. A niŋ a baariŋ musoolu, Umi Njie ɲolu, Kadi Njie ɲolu, the diaspora contingent. Modu Njie ɲolu, Awa Njie ɲolu, ŋa ali bee kontoŋ. Bii nak, bii mu Buba Njie la luŋo le ti, bii la a la wuluu luŋo juuroo ti, a la birthday. Woto n faŋo la dindimmaa, m be a fo la a ye happy birthday, Buba Sana Njie. Fondinkewo ɲiŋ, alhamdulillah, ŋa Ala tentu a la kuwo to baake. Woto n faŋo baariŋ musoo Binta Morong, m be a fo la a ye congratulations. I diŋo la luŋo lem bii ti aniŋ n baamaa ɲooɲoo. M be a fo la ali bee congratulations. Buba Njie la luŋo leŋ, Buba Njie dindiŋ kende baa, dindiŋ soobee baa. Tubaabu karandiŋo leŋ. Ntolu tubaabu karandiŋolu duŋ, i ye a loŋ wo boy ye ntolu tookuyaa la. A ko tubaabu karandiŋo suuɲaaroo doroŋ. Bari Buba Njie maŋ ke wo tubaabu karandiŋ siifaa ti de. Haa, dindiŋo ɲiŋ a daajikoo ye n ɲaabo baake. Tubaabu karandiŋo le, ŋa ye tubaabu karaŋo ke. Bari a naata n na yaa buuɲaa, a ye a horoma. Haa, a ke yaa ka moolu la n na yaa to mennu ye a loŋ ko i keta alfaa kendoolu ti, i keta alfaa soobewolu ti, a ka wolu la yaamaroolu fanaŋ nooma. Haa, sako nak, a faŋo karamoo, Alhaji Sidiya. M be a kontoŋ na, ŋa a loŋ. I ka muta ɲoo ma le de, bari Alhaji Sidiya mu a la alfaa kende baa le ti. Ate Buba Sana Njie. So, m be Salikeɲe bee kontoŋ na ɲiŋ luŋo la. Wo ŋa meŋ fo Buba Sana Njie la kuwo to, tubaabu karandiŋo le, ŋa ye political science, a ye wo le karaŋ. Bari moo doolu meŋ ye political science karaŋ, aniŋ wolu daajikoo maŋ kiliŋ. Kaatu a be looriŋ a la bankoo le, a be looriŋ moolu la ɲantoolu le tankoo la. Wo to a keta human rights activist ti. Bari a maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a si a faŋ waafi. Wo n ka a fo ɲaameŋ, thamanan qalilan. Tubaabu karandiŋ jamaalu be jaŋ, i be i faŋ kumandi la activist la, i be i faŋ kumandi la youth leaders la, daaji ka tee la, i maŋ laa feŋ na fo bii butuutoo aniŋ bii bureyoo, i be wo dammaa le nooma. Kaatu ite ko i mu fondinkewolu la ɲaatonkoo le ti. I ko i mu activist le ti. I ko moolu la ɲantoo i ka wo le tanka. Bari i te interest soto muŋ ne to, i be finti la television to ɲaameŋ, i be taama la ɲaameŋ, i be bula la mansakundaa dookuulaalu nooma ɲaameŋ. Niŋ i ye domoroo ke taabuloo ko, niŋ i la siisee wutoo kuloolu, i be wolu tombondi koto ɲaameŋ ka a suusuu, ite la haajoo mu wo dammaa le ti. A jaakaloo warata baake ɲiŋ bankoo kaŋ. A keta jikilatee baa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Fondinkewolu meŋ ka i faŋ kumandi youth leaders. Fondinkee karannaalu, tubaabu karandiŋolu, ko wo boy ka a fo ɲaameŋ. I be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, dindiŋ 66 faata jaŋ mansakundaa la kalantayaa niŋ i la soobentayaa kaŋ. Hani ŋek, i maŋ a fo jee i be deeriŋ tuk. Fondinkewolu be faa la jaŋ. I be ɲapi la fondinkee musoolu kono kaŋ jaŋ, rape. Fondinkewolu be deport la. Drogo be duŋ na buŋ kono, moolu la bankoo kaŋ. I be deeriŋ tuk, i buka soŋ na kuma fo la jee. Kaatu itolu maŋ lafi ka kuma wo kuma fo meŋ ye a loŋ ko a si mansakundaa dookuulaalu niŋ ɲaatonkoolu kamfandi. N ko Buba Sana Njie maŋ ke wo fondinkee siifaa ti waayi. Tooɲaa moo leŋ, a ka tooɲaa le faasaa, a ka n na yaa, a ka wo le faasaa. Haa, wo le mu n faŋo la dindiŋo ti Buba Sana Njie, woto m be a tentu la, m be a diyaa la. Alhaji Ousainou faŋo kanuntee baa leŋ Buba Sana Njie ti. M maŋ a je ŋa niŋ Alhaji Ousainou la nataaloolu doolu taa ŋa i ke forumoo kono. Alhamdulillah, ŋa Ala tentu ɲiŋ fondinkewo ma baake. M be duwaa la a ye nak, Ala si a so sii jaŋ baa la. Jaata kendeyaa, harijee firiŋo, aniŋ suturoo niŋ tankoo kiilaa horomoo to, sallallahu alayhi wa sallam. Fondinkewo ɲiŋ a ye n faasaa baake. Aduŋ nte ka lafi meŋ na, a ka lafi wo la fanaŋ. N na yaa kuwo to, ka futa n na alfaa kendoolu ma mennu ye a loŋ ko wolu le n na cultural leaders ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka futa i ma ka i kacandi, ka futa i ma ka i la buuɲaa niŋ i la horomoo dii i la. Koyi na fo Kartong, m be daa wo daa Buba Sana Njie bi jee. Aja Binta Batabali Jaabi nak, ate le n seedoo ti ɲiŋ kuwo to. Woto Buba Sana Njie, bii m be a la luŋo juuraa la le de bii. Bii de, ŋa a miira m bi taa, kaatu restaurant jamaalu le bi jee, n si taa noo jaameŋ de, bari m be kuwolu jiibee. Bari Jista, i be daa wo daa, Zakariya, bii ŋa a miira i ɲanta bo la Salikeɲe le, i naa Kombo, ŋa naa cappuccino miŋ, kaatu cappuccino wo ka dii i fanaŋ ye baake le. Wo le n kontondiroo ti Buba Sana Njie Fans Club. UDP, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali bee, assalamu alaikum wa rahmatullah, and happy birthday to our man, Napoleon Bonaparte.